Mwadzuka bwanji kumeneko? Ayi kuno ndetu mphepo twete penanso kumangodzuka ndi dzimfine pakhosi pakukalakala. Ayi nanga mphepo iyi kudzasakaniza ndi fumbi la mulilongwe. Ayi tuzosayenda koma tingati bwanji imeneyo ndi signature ya lathu luboma Lilongwe. Ayi tinati pakati apa inanso iyayi muli kuti kodi zikukhala motani muli bwinobwino? Ayi takhala tili bwinobwino. Nkhani ndiyonena kuti padza ifetu tilinso ndi channel china chakunja chaku Africa ndi tinali busy kulutsa nkhani zakumeneko tinazapangizika ndithu chapakati apa. Anyways, nkhani yomwe tabwera nayo pano ndiyokhudzana ndi kuti ndi anthu aja aku South Africa tatenga ndithu 1 week, almost 1 week osayankhulako za iwowa amalawi amene akufuna atabwera kuno kumudzi nde tifuna tingopatsanapo ka update makamakatu dzulo limenelo. Anduna oyang'anira ndekutitu za maiko akunja foreign affairs a George Chaponda anapita ku Kamuzu Stadium ku Blantyre kumeneko kukacheza komanso kukalandira ndekutitu amayi ndi ana kagulu ka wanthu kamene kabwera kuchoka ku South Africa kufika kuno ku Malawi pa mabasi omweno aboma anatumiza. Boma linatumiza mabasi ndithu angapo eti komano tifotokoze motere. Wiki yatha yonseyi ndizonena kuti boma latumiza mabasi omakwana 18 ochoka ndekuti muthumba la ndalama za boma eti kuti akatenge anthu kuchoka ku South Africa kubwera nawo kuno ku Malawi. Ndikudziwa bwinobwino zona kuti ku South Africa ko kwakhala kukuchitika zotani eti ndeno anthu amene amenera kubwera kuchoka mabasi amenewo ndekuti ndi anthu okwana 1260 just tunde kuti wiki yatha yokhayi 1260 ndi anthu amene ayembekezeka kuti kufika mdziko muno. I think afika nangasi wiki yatano yatha nchifukwa kuti wiki yatha ndetu anthu amenewa atafika a George Chaponda akukamba zonena kuti ndizona kuti noru boma lipanga zothekera kuti wina aliyense amene akufuna kubwera kuchoka ku South Africa kubwera kuno ku Malawi ndipo alibe ma transport boma lipanga zilinganizo zonena kuti anthu amenewo abwere kunoku ku Malawi wina aliyense moyo wake ukhale uli wotetezeka. Komano ndizoti akafika kuno ku Malawi sakufunanso anthuwa abwererenso ku South Africa chifukwa cha mmene zikuyendera kumeneko. Ndiye palinga ndi kuona kuti anthu akamapita kumeneko amakhala akupita cholinga choti akasake mwina mwake mipamba ndipo yambira akuti boma la Malawi lika njira ndondomeko zonena kuti anthu amenewa athandizidwe apeze zochita kuno kuti asabwererenso ku South Africa. Basi tunde kuti imeneyi ikhale nkhani nde kuti ya makedzaneti tisadzakambenso zonena kuti ayi akuti adza titabweretsanso kuno ku Malawi ndetu anapezeko zoti anabwereranso kumeneko nde zavutanso akufunikira tathandizenso akuona kuti zimenezi sakufuna zachitike ndi anthu amene akhala kuthandizidwa. We don't know kuti athandiza motani mwina apatsa kapena timipamba kapena komano akuti anthu athandizidwa apeze zina zake zochita kuno akhazikike ndithudi komanso kutsimikiza kuona kuti mmene anena kale muja kuti anthu onse amene ali kumeneko amene afuna kubwera kuno akuti boma lipanga zothekera kuti iwowa abwere kunoku kumudzi. Kwakhala kuyenda zambiri ku South Africa guys. Apart from nkhani za azimayi ena amene abwera kuno ku Malawi, azimayi aku South Africa, anyamata ena anapita tingoti achibale ena azichimwene ena anapita kumeneko ku South Africa basi tundu ukapanga maubale ndi maubwezi ndi anthu aku South Africa, azimayi aku South Africa. Nde nthawi imene iwo apanga zilinganizo zonena kuti ife tikubwera kuno kumudzi kuchoka ku South Africa ko azimayiwo akakamiratu anthuwo mpaka ena akuti abwera nawo. Akakhala ena ndeti aona kale afika kumaita kuwaona ayiayi atayatsambaula kumaphika pamenepo kuona kuti basi akhazikikatu basi kuno kumudzi eti tinganene bwanji kodi akuti tu okaona nyanja nakuona ndi mvuyo zomwe ndi nkhani zake zimakhala ngati zoyezi. Anapita ku ganyu koma kumene kudzatapezeka zono tabwerakonso ndi mkazi ndi anaso ndipo ena ayi chikondi icho sichimaona maboda eti akuti love is borderless. Chikondi chilibe ndekuti malire chilibe malinga simungachikire malinga maboda ayi ndithu icho choto chimakhala kuti chimadutsa zonsezo. Tingonena chonchino nkhani za anzathu omwe akhala ali kumeneko anthu asizoti ndekuti noruza atha
takhala tikukamba I think for some weeks now, kwa mawiki tikukamba za iwowa anthu amene ali South Africa akumana zotere sizinathe. Lero date tutako ndi pa 22 Juni 2026 kutanthauza onena kuti tatsala ndi masiku omakwana I think kodi ndi masiku omakwana kandi 8 amenewo masiku omakwana 8 ndiye kuti zipolowe zija zisanachitike nanga sananena kuti no pa 30 ndi pamene muzamve kuneng'ina tizakuvulazani pa 30 nde tatsala masiku omakwana 8 anthuwa ndiye kuti notu tisanaone kuti nozikhala motani. Da Malawi ena ndi enabe akuyendabe mwacheucheu ena anakalibe ndiye kuti makampu moyo muja nanga sitikukamba za anthu 1260 sizona kuti pa sharehold holders sizoti pangakhala payeleratu mwinaso sipokhapo yaya kuli ndiye kuti no madera osiyanasiyana amene amalawi ena ndi ena akumana ndi zokhoma makamaka kumeneko cha ku Durban ngati kupita Maritzburg kumaveka ndiye kuti nokhala ngati kaena aphedwakonso kumeneko. Msole kungoti masiku amene wananga ndi unena nali busy kupanga nkhani za ku Africa ndi focus yanga sinali ya ku South Africa kutali maiko osiyanasiyana ngati achina Benin, Uganda komanso ndi kuti Niger anapanga focus kwambiri kumeneko. South Africa sinapondeko komano ndi zoti kumeneko malinga ndi kuti zomwe ndaziona so far kufika kuti kunali zipolowe chakupita Maritzburg ku Durban ndipo kumaveka zoti ena aluza miyoyo chani akuti mpaka na maso anyamitu ndi ndi masimenti broko anthu omwewa ndithu awo xenophobia wakungofika tu basi tikuwaphwanyaphwanya susakhala bwino. we not sure tikatolera bwinobwino ndi kuti tizawira kupasani makamaka chigawo cha madzulo fa leloli. Let me just say this week ndikhalabe ndi kuti ndikupanga focus kunoku ku Justin Tech Malawi kunjako ndetu tizipitako mwapo ndi apo. Anyways, tinene chonchi ma guys nonse amene mwafika nanga sisi tinakulandireni. Welcome, takulandirani kuno kumudzi. Tumakhala kumanena kale kwena kuti no kuno ndi pa home eti kunoku simungakhale pasi ndi kumadandaula zonena kuti yayi atithamange chotere atithamangitsa motere katundu wathu atilanda ena amadandaula ndithu kamuzu stadium komweko kuona kuti anagwira ndiye kuti no akuchoka ku shop akuchoka ku shop kuti ndiye kuti ku shop kuja kwathamangisa kumene kucha alibe kina kafika ku nyumbaso kwathamangisa anangobwera kuno chimanja ya koma munabwera muli moyo chiwenjo nchene feso tingakhale pasi ndikumayamika kuti mwatipeza kuno muli moyo takulandirani muziwezona kuti kunoko whatever the cases kaya zivuta motani kaya zitani inutu kuno ndi kwanu ndipo kunoku ichina chonse chikhala chikuyenda bwinobwino simufa ndi njala palibe zonena kuti kapena mudwala ndi nkumapeza kuti mukulandira kanika kulandira mathandizo palibe zonena kuti ena akakhala kusowetsani mtendere palibe zimene zozo cheucheu atha kuno ndi kunyumba ndipo kunoku mtendere mupeza mavuto ndomwewa tikamakhala tumanena kuti no kandazina kholo amene watizidyera limodzi komano mtendere una mukhala muli nawo mtendere wa mumtima. So feel at home and kunoko tiye tiziyang'anani kuno tino chilichonse chimene tingachipeze chikuti mwina mwake chili nkuthekera kwati pasaka ndrama tiye tigwire zimene zomwe olimbikireti tisamve zonena kuti abwera tamba kale kumva kuti ena ake abwera South Africa akubwera kungofika kumangochi kuyamba kuba mbuzi za anthu ayi zimenezo ayi. Guys mwafika kunoko ndizonena kuti no kuliso anthu amene akhala ndi kuti nawonso akuvutika trying their best to make the ends meet eti konsizoti mwina mwake apezeke naye kangachepe kugwira ntchito molimbikira ena akulima tisapeze mwayiso makabera amenewo yayi. Tiyeni ife tingojoyina matimu ngati amenewo kuna Facebook kaya ndizolimazo kaya ndizotani tigwire molimbikira zimenezo kuti mwina mwake tipite patsogolo titukuketi koma zomabazo silufuna tizipanga zono tizimva zono tiyayi nde amangaso ali ku polisi zimenezo ayi tiyeni tilimbikire kangachepe kamene tidzapezetse kuti menewo tikagwiritse bwino ntchito tikatero mwina mwake moyo kumapita patsogolo one day at a time. Good morning kwanonse leloli I'll be here ndikhala ndili pano pakupatsani ndi kuti no update tulaneso mu video ina eti akuti